Assalamu alaikum, baadiŋolu. Wo le maŋ beteyaa noo, m maŋ a loŋ fo saayiŋ a be fisaya kaŋ ne. Ko m be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na doroŋ, n ka meŋ yitandi ali la doroŋ, wo le mu n ka meŋ na kumoo kacaa jaŋ, wo le mu n na former sergeant ti, Gambia Prison Service, Sergeant Tida Manneh bii le a beleta Gambia. Nuŋ bii niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Tida Manneh, n ka a la kumoo fo nuŋ Facebook. Gambiyanoolu naata a kata baake puru ka Tida maakoyi. A si naa banta. Baadiŋolu, ali si hakketu de, connectionoo maŋ beteyaa baake. Bari n lafita meŋ yitandi la doroŋ, wo le mu Sergeant Tida Manneh, ali ye a kata baake. N naata le doroŋ puru ka Gambia bee tentu. Gambia diŋolu mennu bee kafuta m ma puru ka deemaaroo ke, ka fundraising ke Tida Manneh ye. I owe it to you puru ka muru ali kaŋ ka ali tentu. Ali la katakuwolu beteyaata baake. Tida, ŋa katakuwolu bee ke le puru ka a bondi Gambia. Kuu jamaa le keta a kuwo kono. Visaalu ɲininta le, bari hadamadiŋolu, moo wo moo i baarata meŋ wo meŋ na, a be i niŋ Allahu subhanahu wa taala teema. Kodoolu joota, bari i naata visa meŋ ɲini Tida ye, wo maŋ ke visa kendoo ti. A taata fo airport, Dakar, i naata a je ko visa ɲiŋ maŋ beteyaa. A naata wo passportoo kiɲaa niŋ wo visa ɲiŋ, fo n taata Interpol, ka taa wolu maarii ɲolu la kuwo report jee. Bari a ye a tara m be katakuwolu fanaŋ ke kaŋ, saasaa be duŋ kaŋ a la, puru ka a bondi noo Gambia ka a naati. Tida la kuwo, a ye m balafaa baake. Kaatu Tida, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko, ko n na diyaamu foloo ŋa meŋ fo Yaasin Kaaɲi, m baariŋ musumaa meŋ be Belgium, ate le ye n niŋ Tida londi ɲoo la. Bari biriŋ n niŋ Tida ye ɲoo loŋ aniŋ bii teema, a ka muluŋ fee le ko m baa kiliŋ faa kiliŋ dokoo la. A ye m buuɲaa baake. Tida, n si a fo n niŋ a ka diyaamu le montoroo waati kiliŋ, 1 hour, fo meŋ ka siyaa wo ti. N niŋ a la alifaalu fanaŋ ŋa i tentu baake, Koto Lamin Manneh, i niŋ i la musoo niŋ i la dimmaa, ŋa ali tentu baake. Ali fanaŋ ye baadiŋ siyaŋ loo Tida ye. Tida la baadiŋ dulaa kumakaŋolu mennu bee fota jee, ŋa i bee moyi. Alhamdulillahi rabbil alamina, moolu ye kuma kende jamaalu fo. I ye kuwo doolu fo Tida mankutoo to, nte maŋ meŋ loŋ. Yoo, anduŋ wo ye a yitandi ko Tida, musoo bee ɲanta i yaaka la Tida la. Niŋ i ye a mankutoo loŋ, musoo bee ɲanta a kata la, i ye ke ko Tida be ɲaameŋ. Kaatu alhamdulillahi rabbil alamin, moo fele meŋ dankeneyaata Ala la. Moo fele meŋ sonta Ala la mansabaayaa la. Moo fele meŋ sonta ko saasaa Ala le ka a laa moo kaŋ, Ala le ka a bondi moo kaŋ. Tida nana maŋ pisaa la. A nana maŋ pisaa la doo to. Kabiriŋ waatoo meŋ na doctor ye a fo n ɲe Dakar ko n si Tida sayindi back to Gambia, nte pisaalata le. Nte personally, nte pisaa, nte give up ta le faŋ. Bari Tida faŋo personally, ate Tida Manneh, ate maŋ give up. Wallahi. Hadamadiŋo fele meŋ ye a loŋ ko Ala ye a la kuwo dii a ɲe. Tida, n ka sii le ŋa a la kuwo miira, ŋa a la kuwo miira, ŋa sii ŋa a la kuwo miira kotenke. A ye n sutuyandi Ala la. A ye n na dankeneyaa kafu. Wallahi, Yaasin Kaaɲi si a fo noo ali ye ne, Tida Manneh, n nana maŋ a siifaa je. Nte, Yaasin ka n niŋ moo jamaa le boole de. Bari Tida, n nana maŋ a siifaa je. Nte Bamba Mass. Wallahi. N siita le ŋa Tida la kuwo miira, n sayita koteke ŋa a la kuwo miira. Niŋ i ye kuu wo kuu fo, a ko i ye ko a dunoo dii Ala la. Uncle Bamba, ŋa a dunoo dii Ala la. A ka ɲiŋ ne fo n ye, Uncle Bamba, ŋa a dunoo dii Ala la. Ŋa moolu moyi le, a si niŋ audiolu bee kii n ye, ŋa moolu lamoyi. N maŋ a baŋ noo faŋ. Ŋa a je n ɲaa ka ɲaajiyo bondi. Tida, a ko a bota ɲoominkayaa to le, saayiŋ a mu jaarankoo le ti. N niŋ a faamaa faŋo ka ɲoo batandi wo la baake, a be a fo la n ye ko i Tida tambulu le. N ko a ye ko Jaara le taa mu ɲoomi ti. Tida ko a ye ko baa, n maŋ lafi moo ka ɲancooyaa fo n ye, nte maŋ lafi ɲancooyaa la. Nte mu jaarankoo le ti. Bari Gambia, ali ŋa ɲoo maakoyi. Ŋa diyaamoolu lamoyi le, n jusoo maŋ a noo. Moolu mennu bee diyaamuta, i ye kuma kendoo doroŋ ne fo Tida la kuwo to. Bari wo tuma Tida be saasaariŋ, where were they? Mennu ye a loŋ ko they could, n be wolu le la de. Mennu ye a loŋ ko i si a noo. Siiɲaa jelu le nte bulata Ministry of Interior nooma, puru i ye n maakoyi simple, ka Tida maakoyi doroŋ, meŋ ye a loŋ ko a be active service le. Bii le mu, saama le mu, twist and turn, director le mu, deputy director, all of them. Moo te jee nte Bamba maŋ meŋ contact, from minister ka jii duuma. Nothing. Yes, Gambia, n dalita ɲiŋ ne la ŋa a fo, n ka tu la a fo la ko, ali ŋa a dunoo bee dii Ala la, ali ŋa a dunoo bee dii, but yet, the same people, wolu le ka naa sii i la saŋo dulaa to. Nte niŋ n faata n maŋ lafi wo la de. N maŋ moo koteŋ taa fo, bari nte niŋ n faata, bayiri n be baluuriŋ, n maŋ faa foloo. Niŋ n faata, Dukare, n baadiŋo mu moo wo moo ti, niŋ n faata, meŋ ye a loŋ ko n kuurantoo, Ala maŋ n tanka la kuuraŋo ma, bari niŋ n kuuranta, meŋ maŋ a daa ke n na kuu to, i ye naa n na saŋo dulaa to, Bamba, moo kende le mu, I don't need it. Nte maŋ wo need. Nte la kendeyaa, n be wo tara la Ala bulu le. N naata jaŋ ne doroŋ puru ka a fo Gambiyanoolu ye, I am not happy with Tida la colleagues olu aniŋ mennu be dookuu dulaa kiliŋ. They let me down. They let Tida down. Because n maŋ a fo moo ye kodi bondi. Kodi te moo bulu. Gambia diŋolu, wolu ye i la katakuwolu ke le, i ɲanta meŋ ke la ka ntolu deemaa ka fanka daŋo ke, ka GoFundMe ke, katakuwolu ke. Kabiriŋ America, fo a ye naki Belgium la, fo a ye naki everywhere, Senegal, everywhere. Hani before sunkaroo, moo doo ye kodoo kii n ɲaa, a ko n ɲe ko, ŋa a je le Tida fenkoo safee Tida, nte ko n be ko donate la, bari n maŋ donate noo, Dukare, ɲiŋ kii n ɲaa ye. Ŋa a kii a faa ye. A ko n ɲe bari n maŋ lafi n too ye finti. Ala ka wo joori siifaa le joo. I bulubaa ye meŋ dii i maraamaa, m be a kalama. Ɲiŋ dindiŋ mereŋo meŋ ye a loŋ ko is less than 40 years old. A kuuranta, a be a fo la, n be faa la le, n be faa la le, n be faa la le, fo a faata daki. Ali ye ali ɲaa kaasu a la. A ye naa faa a la saŋo dulaa to, ali be siiriŋ, ali be a fo la ko, n be salilaa le mu, fenkoo le mu, n na fenkoo la, ali be tambuuroolu kosi la, ali be binoolu fee la. Ali ko atolu le ye a la, I was so angry. Ali ye a la uniformoo landi a la kasankewo kaŋ ka a samba, atolu prison guardsolu ka a samba ka taa Bade. It's wrong. It's wrong. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko ali kiliŋ kiliŋ naa doo te duŋ na arijanna fo ali ye meŋ miira ali faŋolu ye, ali ye meŋ ŋaniyaa ali faŋolu ye, ali ye wo ŋaniyaa ali siiɲoolu ye. Ntolu jamaa be jaŋ, niŋ n saasaata, n ka n na dimbaayaalu bondi Gambia le, ŋa i samba abroad ka taa i jaara jee. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a niyo le, a taroo le koosa puru ka Gambia, ka dookuwo ke Gambia in uniform. A kuuranta, ali ye a neglect. It's painful. Until when she died. That is when ali be sii la, ali ka a jayi le. Tida mu arijana diŋo le ti. I know that. This is a woman that I came very close to. N sutiyaata a la baake. N niŋ a ka kacaa meŋ ke, n niŋ Yaasin faŋo buka wo ke. Sida ka n kumandi le suutoo late hours. N niŋ a ye kacaa fo around 5. Luŋo meŋ ŋa safeeroo ke Facebook, n ko a ye hani duniyaa bee ye neglect, I would never let you down. Wo loŋ n jusoo be faariŋ baake le. Miiroo janfata baake. Tida faamaa mu moo kende baa le ti. Tida maŋ bo kaabiiloo kono, kaabiiloo meŋ ye a loŋ ko i si a fo i korita le. Hani. Alhaji Tabora Mane le mu a mama konotoo ti Dakati. Wo le ye a faamaa wuluu. I ye a loŋ ali be a understand la what I mean. But wo bee te a jana. Moo wo moo niŋ i la individual problemoolu le i la buŋolu kono. Nte wolu bee maŋ ke n na problemoo ti. Muŋ ne mu nte la problemoo ti is a ye mansakundaa meŋ saafu ntolu. Ntolu Gambiyanoolu le Tida let down. Waatoo meŋ na saasaa be Dunka baloo kono, doctor ye scan papersolu kii n ɲe naŋ, n taata lopitaan, ŋa a dii doctor la jaŋ. A ye a juubee, a ko n ɲe ko i muŋ ne mu? N ko a ye m barindiŋo le mu. A ko n ɲe ko niŋ ali maŋ hawuji, she will not make it. Bari m maŋ haɲila fo la a ye. M bulata lopitaanoo nooma le fo la hospital board. Last week le mu i ye i la approval ke puru Tida ɲanta naa la. Saayiŋ i be paperwork le ke kaŋ. A banta. Ala ka ŋaniyoo joo. Bari wo maŋ ke n na ŋaniyoo ti. N lafita meŋ na wo le mu Tida ye loo moo fula siŋo la. A ye naa Facebook Live, a ye atolu Gambiyanoolu tentu. Niŋ n semboo ye a noo nuŋ, I would have done it alone. Bari atolu le kafuta n ma. N kumata le ko m be niyo be kuyaariŋ ɲaa wo ɲaa, I must come and thank you Gambians. Ali bee kiliŋ kiliŋ na. Moo bee le ye a kata. Gambians in the diaspora, Gambia be atolu le bulu. Don't let Gambia down. Niŋ atolu nte, Gambia be tunuŋ na le. I ye a loŋ misilimeyaa be n daa le to. Bari n sondomoo kono, misilimeyaa n ka a fo saayaa dulaa, saayiŋ m maŋ Christianolu daŋ baake de. Christianolu fanaŋ na church taa maŋ wara baake. Niŋ saŋo keta la doroŋ i ka church bundaalu yele. Waatili miŋ na jaamaŋolu faŋolu bee be soroŋ na le. Because ntolu ka misilimeyaa meŋ fo, niŋ a ye a tara wo le be ntolu to. Kayiti kenseŋ, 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 a maŋ ke kodoo le mu de. Kayitoo i be a type la le, taj, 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 i ye a type, i ye a dadaa. Puru moo ye medical help soto noo abroad. Wo kayiti kiliŋo, kari kiliŋ, kari fula, kari saba, kari 10. I ka tara a nooma. Bii lem, saama lem. Why? Why? Muŋ ne ye a tinna n ɲanta ɲoo treat la wo ɲaama? Anduŋ ntolu ka tu la a fo la ɲoo ye ko Gambia m bee kiliŋ, m bee baadiŋ, ntolu bee mu moo siifaa kiliŋolu le ti. I listen to these conversations, n jusoo maŋ a taa noo. Ali i lamoyi. Kaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. M be n faŋ kontoŋ na sunoo la, sunoo miŋ ye a loŋ ko m bee taa le mu. M be Jallo kontoŋ na sunoo la, musoo ɲiŋ keemaa. M be n faamaa kontoŋ na sunoo la, aniŋ n baamaa, miŋ keta Tida baamaa ti, aniŋ a faamaa. Ntelu mu moolu le ti minnu kii naŋ ka bo naŋ Mile 2, Priston dookuu dulaa to. Tida Manneh be dookuwo la daamiŋ. N na Director General tooyaa la, aniŋ fo last man miŋ ye a loŋ ko recruitment ti, i bee tooyaa la, i nte kii naŋ ŋa naa maabee. Muŋ kamma la, n dookuu ɲoo lom, n kuukee ɲoo lom, n sii ɲoo lom. Nduŋ ŋa miŋ loŋ a la kuwo to, m be wo le fo la. Ala duŋ subhanahu wa taala, a ko i ye miŋ loŋ furewo la kuwo to, moo la kuwo to, niŋ a faata wo fo. Kuu kendoo, kuu jawoo wo tu jee. Tida n dookuu ɲoo lom. N dookuu ɲoo kende, misilimoo mu. Nduŋ a ka sali, nduŋ a maluta. Sallaamaa ti, nduŋ a maluta. Nduŋ a ye buuɲaa soto. Hadamadiŋo, niŋ i keta, niŋ i ye kuu fula saboo soto rek, Ala ye ite maakoyi le. I ka sali, i maluta, i ye buuɲaa soto, a maluta. Moo miŋ salita, a ye maloo soto, a ye buuɲaa soto, wo ye Ala la kuwolu nooma. Dookuu ɲoo duŋ tiida, ŋa a je ko a ye wo soto le. Sallaa baa le mu a ti, a malta, a ye keebaalu buuɲaa. والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. I ye a loŋ, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu, jaamoo te siyaa la. Bari ŋa misilimoolu bee kontoŋ, i too niŋ kontoŋolu la. Ŋa m baadiŋ Touré, meŋ keta Fofana kundankoolu ti, n niŋ i bee kuu ke ɲoo kiliŋ, bee saatee diŋ kiliŋ, ŋa i kontoŋ saŋo la. Ŋa Mane kundankoolu bee kontoŋ saŋo la. Bari saatee alkaaloo aniŋ almaamoo, ŋa ali bee kontoŋ saŋo la. Ŋa baadiŋolu bee kontoŋ saŋo la. N faamaa meŋ keta Tiida faamaa aniŋ a baamaari, ŋa i fanaŋ bee kontoŋ saŋo la. Ŋa Jallo kundankoolu bee kontoŋ saŋo la, meŋ keta Tiida keemaaɲoolu ti. Diyaamoo te siyaa baa la, bari bii ntolu be n sunu buŋolu to. Sunoo meŋ ye a loŋ ko a warata n kaŋ baake. Nte kundiŋo meŋ ka diyaamu, nte niŋ Tiida bee terenta ɲoo la le sanji 13 ɲinaŋ. Ala la deemaaroo to, nte ŋa a loŋ baake domandiŋ teŋ. Anduŋ hani a leŋ saasaa waatoo kono, waati soto n niŋ a ka ɲoo moyi telefonoo to. Bari ka moolu seeyandi ɲiŋ na ko, moo fele miŋ ye denkeneyaa soto hani a leŋ saasaa faŋo kono. Moo fele miŋ denkeneyaata ko, Ala subhanahu wa ta'ala ka kuu laa hadamadiŋo kaŋ, sokaatu maŋ koleyaa. Nte dammaa le mu mansoo ti miŋ ka a bo a la joŋolu kaŋ. Yaa, ŋa officer la ɲiŋ, nte si wo seedeyaa noo le, Tiida a dankeneyaata baake. Tiida laata le ko saasaa Ala le ka a laa moo kaŋ, Ala le fanaŋ ka a bondi moo kaŋ. N ko i ye ko Tiida, a si ke nte le karanta Tiida ti. Bari Tiida naata muru, a keta nte karamoo ti. Ŋa meŋ karaŋ Tiida bulu, a siyaata baake le. Haa. Tiida ye nte tuu le, a ye n nunku, a ye n mondi pok. Tiida ye nte, a ye n sondomoo kono tenteŋ. A ye kamfaa faŋo talaŋ m bala baake. Haa. N karanta Tiida bulu londoo meŋ ye a loŋ ko a sotoo maŋ diyaa. Ŋa liimaaniyaa soto Tiida bulu. Tiida ye n karandi ko, wallahi, joŋo ɲanta i jikoo deŋ na Ala dammaa la. Nobody else. Hani doctorsoolu give up ta waatoo meŋ na, Tiida la taa foloo Gambia, janniŋ a be muru la ka muru Dakar, a ko n ye ko, Uncle Bamba, doctoroolu ye i la fooroo le fo. Niŋ Ala la waatoo maŋ sii. N ko a ye, i laata wo le la? A ko n ye, Uncle Bamba, a ko n ye dankeneyaa, hadamadiŋo dankeneyaa Ala la doroŋ. Fo a faamaa ka a fo n ye ko Tiida de, nte ŋa a wuluu le, bari nte faŋo maŋ a loŋ Tiida mu muŋ ne moo siifaa ti. N ko a ye Ala tallaa le ye a tu n kaŋ. Ala le ye Tiida tu n kaŋ. Ŋa kumalu moyi jaŋ a la saŋo to. A ka meŋ noo moolu ye, niŋ i ye a joo a la salary, a ka meŋ ke moolu ye, n nene maŋ wo loŋ a la baluwo to. Bari Ministry of Interior ye Tiida betray le. Wo m be wo fo la jaŋ bii, without hesitation. Niŋ m be Gambia, they will not come to her burial. M maŋ a fo i te naa la baadewo to, but i te a furewo samba la. I would not take it. Because nte maŋ wo, m buka wo understand. Just a simple paper puru ka m maakoyi. It took them months janniŋ m be a soto la. Ka taa Tiida juubee, Tiida la ɲiŋ saasaa bee kono once. Wallahi, niŋ Tiida la kuwo nte nuŋ, m be kumalu fo la jaŋ meŋ ye a loŋ ko it will be very damaging. Bari n niŋ a la kacaa kono, a ka mennu fo n ye, ŋa wo le moyi. M be a buuɲaa la le. Because dindiŋo le meŋ ye nte buuɲaa baake. Wallahi, hani a balanta domoroo la, niŋ a baamaa ye n kumandi, a ko n ye ko, i la moo bii a maŋ soŋ domoroo, niŋ n ko a ye ko Tiida, niŋ i maŋ domoroo ke, n te i call la koteke. Niŋ ŋa call ke koteke, a baamaa si a fo n ye ko, bii wo de a ye domandiŋ domo le. A si a fo n ye ko, Tiida ka ite dammaa la kumoo moyi. Alamaa Ala ye a so arijana kallaŋ kewo la. Bari Tiida la kuwo ye n ɲaabo le. Bayiri luŋ meŋ lonnaalu ka a fo ko luŋ meŋ i ye jahannaba bundaa soroŋ, i ye arijana bundaa yele, wo luŋ ne Mansa Tallaa la kumandiroo futata ti i dama jallan wa ahla. I ye a loŋ wo ɲaaboo warata le. Sunkaroo dalluŋ foloo. Luŋ meŋ i ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye jahannaba soroŋ, a ye Ibiliisa jatanki, lanatullah. Wo luŋ ne a ye Tida kumandi puru a ye i danka a ma. Ɲoominka te keeriŋ meŋ ye Tida sii. Ɲoominkoolu, ali be haketu la le. Bari ɲoominkoo te keeriŋ meŋ ye Tida sii. Wo le ye a tinna ŋa a bondi ɲoomiŋ, ŋa a samba, ntolu Jaarankoolu ye a taa. A faamaa ye n call suutoo waatoo meŋ na, wo dunta bii subaa le kono, subaa, wo tuma subaa maŋ sii. N si a fo talaŋ 12, talaŋ 1 maafaŋ. Kijoo ye n fara. Because i nene maŋ kumandi wo waatoo la. Fo biriŋ i be Senegal de. Bari Gambiyanoolu, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Haa. Gambiya, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Tida, moo le mu Tida ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moo wo moo ye a loŋ, i be sila la a la le, kaatu Tida, a buka moo tooɲee. Hani niŋ a ka moo tooɲee, nte maŋ a loŋ de. Ko ye ko 50,000. Ensa. Niŋ moo kuruŋolu bula ɲoo bulu. Kaatu ɲiŋ mu moo kuruŋo le ti. Ɲiŋ. Assalamu alaikum. Alaikum. Uncle Baba. Kay sabe sama. Kota. Ina bi jee, ɲiŋ baa, ɲiŋ kota bi jee. Yoo. Wo le mu kay, wo le mu kay, wo le mu kay. Ok, ok. Banora. Wo le mu kay, ndax ye a loŋ suwo kono baara jee, jee farinta nuŋ tep fondinkeel. Ka jee farinta nuŋ tep. Ali ka Tida le diyaamu kaŋo moyi teŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a ye i kumandi waati wo waati, a ka i kawandi le. Tida, a keta moo wo moo la musoo ti, i ɲanta Ala tentu la le, i ye sila a la. Janniŋ a be duŋ na jahannama. Bii Gambia bii, aniŋ diaspora, n be ali bee daani la, ali bee se yaaka Tida la. Moo wo moo maŋ a loŋ, ɲininkaaroo ke a la kuwo la baŋ, fo i maarii fanaŋ si feere soto noo, i be Tida mankutoo taa noo la ɲaameŋ. Waatoo meŋ na, sorry, ali haketu de, ali haketu. Waatoo meŋ na n be doctor kumandi la, puru ka a yitandi a la, Tida la situation o be ɲaameŋ. Biriŋ ate, nte niŋ ate niŋ doctor niŋ a toomaa ye a too laa musoo meŋ na, niŋ wo diyaamuta. N pareeta, a ko n ye ko, hee, Uncle Bamba. A ko n ye Dukare, a ko n ye ŋa a try doroŋ. N kana a koronto, ŋa a domandiŋ domandiŋ. Kuu wo kuu be Ala le bulu. I niŋ a diyaamuta waati wo waati, a si kuma kuta fo i ye, meŋ be ite dankeneyandi la ko Ala le ka kuwo bee ke. Hani biriŋ a taata airport puru ka fly ka naa Spain, ŋa lopitaanoo bee soto Spain, a ɲanta taa la daameŋ, fo wo lopitaanoo be a batuŋ kaŋ. Nte maŋ bo a kalama, n taata dookuwo la, nte jiita, Daaboo ye n call, a ko n ye ko, bari kotoke nte taata airport le, bari n maŋ ɲunu je. N ko a ye, what? A ko n ye hani n maŋ i je. Ŋa call ke. I ko n ye ko i ye n muta airport o to le, visa ɲiŋ false visa lem. Nte maŋ a loŋ hadamadiŋo le, fo nduŋ, fo ntolu, fo beeŋolu le fisayaata ntolu ti baŋ, I don't even know, because moo meŋ be kuurandiŋ, a maŋ kendeyaa. I baadiŋo lem. I ye kodoo taa a bulu, i ko i be a maakoyi la visa to. I taata false visa ɲini, i ye kodoo bula i la jiboo kono, i ye a domo. N kamfaata baake. N taata Interpol. Ŋa Tida la kayitoolu bee collect. Taata case ɲiŋ report Interpol. Interpol ye a kuwo ɲiŋ bee taa, ye a bee kisi kisi, fo ye a maarii ɲiŋ trace a be daameŋ in Portugal. I be a kuwo ɲiŋ work out kaŋ puru ka a samba kiitiyo la. Because fraud le. Bari hani wo faŋo, Tida pareeta le puru, a lafita le nuŋ puru ka yamfa. Wallahi. Yasin, m batu ŋa i call ɲiŋ number doo la, because i ka n kumandi meŋ na, m be line le to wo to. Yasin Kaɲi le be n kumandi kaŋ, bari ate be nte kumandi kaŋ number meŋ na, wo number m be line to wo la le. Yasin, nte be live le de, n ka n dimmusoo le la kuwolu fo. Ŋa a je m be jiibee kaŋ Bamba, suutoo be ɲaadii? Suutoo be jee, Yasin. Nte le Ala tentu doroŋ, joŋo si Ala tentu, m be i la kumakaŋolu lamoyi kaŋ. M fanaŋ be i la kumoo, m be a sembentuyaa la ka a fo, m be a fo la Gambiyanolu ye ko i ye a baraka. M be a fo la Ensa fanaŋ, ate be fo America fanaŋ ye a kata. Ensa Ceesay, Ensa Ceesay, yeah, yeah, yeah. Ensa Ceesay, a niŋ a la musoo Binta Maron Ceesay, m be a fo la i bee ye a baraka. Definitely. Bamba, m maŋ ɲoŋo soto biriŋ ŋa i loŋ, nte nene ɲaama i je de. Bari niŋ ŋa n na saasaatoo saasaatoo samba naŋ kabiriŋ Senegal ŋa wo kitimboŋtiyo samba n na, ye m maakoyi fo wo fanaŋ Ala ye wo miŋ diyo dooyaa. Tida fanaŋ ŋa a samba naŋ fo bii, telefoŋo la naata naki Tida la ka tambi nte la faŋo. Wallahi, wallahi, wallahi. Tida dankeneyaa, Tida niŋ dankeneyaa le faata. Tida niŋ a maŋ ke bii ti, n te a fo la Tida Christian taata Tida kaŋ, a ko a ye kuluta le, a ko a ye horomoo soto, a ko a ye buuɲaa soto, a ko a ye Tida i buka kuuriŋ i se moo jiibee, a ko a ye n fanaŋ lafita i samba la n na cooji le, ŋa taa duwaa i ye. A ko a ye niŋ duwaa ti a si ke ɲiŋ saasaa bo le i kaŋ na. Tida ko a ye niŋ wo le be n kendeyandi la, wo to nte kendeyaa la. A ko a ye n na jaaroo kono n te kuu ke la jee meŋ niŋ Ala la kuwo maŋ taa. Wallahi. Kaatu nte ŋa a loŋ nte Yasin noo, kuuraŋo be dikiriŋ Tida kaŋ ɲaameŋ, niŋ moo naata daŋ wo fo n ye, n be kidi la a ɲaato. Ko a ka wo le fo n ye, niŋ Lamane ɲolu pisaalita a niŋ a baamaa, a ka a fo n ye le ko Uncle Bamba, Uncle Bamba, muŋ na a fo i ye kana pisaali, m baloo le ka n dimi doroŋ. Bari m be domoroo ke la le. Tida kay, nte kunuŋ ko biriŋ ŋa a call video call la. Alhamdulillahi rabbil alamina. Bii nte si a fo ite ye doroŋ, ntolu be n sewo buŋ ne. Kaatu hadamadiŋo, biriŋ a be kendeyaariŋ, Tida ye dookuu Mansakunda ye, Tida ye dookuu Gambia, biriŋ Tida kuuranta, i ye Tida fayi. Yasin, hekato. M maŋ a loŋ jumaa le ka n kumandi Facebook call. Just one second. Yeah, go on, go on, Yasin. Ntolu meŋ niŋ Tida maŋ ɲoo loŋ wuluwo kono, fo ŋa ɲoo loŋ duniyaa jaŋ ne. Ntolu loota Tida ye fo bii, woto ntolu te n kuŋo jimi la. Ka a fo Gambiyanoolu ye doroŋ ko i ye a baraka. Woto service maanoolu, nte be a fo la i ye ko i si i keeɲaa loŋ. I si i keeɲaa loŋ de. Niŋ i be ɲiŋ mansa uniformoo kono, i be i saɲoo wulindi la. I be i baalu lipa la, i be i faalu lipa la, i be kuu tilimbaloo ke la, niŋ i kuuranta teŋ ne mu, i banko diŋolu. I ka diŋolu lipa, i ka meŋ faaɲolu neŋ, walla kana loo i ye. Haa, Yasin, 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 Tida la kuwo mu karambuŋo le ti. Nte de, nte Yasin, nte karanta Tida la le de. Nte bii somandaa biriŋ ŋa Tida la saŋo moyi, m buka telefoŋ maani be ke la ɲaameŋ, bari biriŋ n naata Tida ye recording ke, ŋa wolu bee moyi, kumoo meŋ bee fota Tida ma Bamba. Aniŋ Tida la ɲiŋ kuuraŋo kono, Tida ye dankeneyaa meŋ soto, a laata Ala la, Ala too doroŋ ne ka Tida daakuu. Bii n siita le, ŋa n faŋ konti boo. N ko ɲiŋ meŋ bee fo Tida ma, m be n faŋ kisi kisi la le, fo nte duŋ m be ɲiŋ ne ke kamma, niŋ n maŋ tara siloo kaŋ, n si bula Tida siloo kaŋ. Wallahi, wallahi. A ye nte wo, Tida ye nte la dankeneyaa, a ye n karandi le. Tida ye n genaa sutiyandi Ala la. A ye n dankeneyandi ko hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na i jikoo laa la feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Ala ti, subhanahu wa taala. Niŋ a maŋ ke Ala ti. Wallahi. Daaradiŋo meŋ taata fo daaradiŋ 200 niŋ feŋ. Niŋ Tiida jaatoo be kendeyaariŋ, wolu bee la baluwo be Tiida la buloo kono. Niŋ a be a ke la, a be niŋ kulloo. Bii moo meŋ be diyaamuta ɲiŋ teemoo to, meŋ ye a loŋ ko Tiida be looriŋ wolu la depansoo la. Tiida be kuwolu ke la, a ye a doomaa karandi Alkuraanoo, fo a ye a jinjaŋ. Fo a ye Alkuraanoo haafijiyaa, haa. Wallahi. N ko Bakawsu ɲolu ye wo le dandaŋ i la suwo kono kodi. Haa, Bakawsu ye wo le dandaŋ biriŋ wolu bi taa la, a faŋo wuluudiŋo sika kotenke. A ye a dii a la puru a ye taa wo fanaŋ tankandi, haa. A ye wo fanaŋ karaŋ. Woto Tiida ye a la duniyaa dadaa le, a ye alikiyaama fanaŋ dadaa. Wallahi, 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 wallahi. Haa, Tiida te siimaayaa la nuŋ. Tiida nene moo jaabi. Tiida buka diyaamu a kuŋo wuli, a ye i ɲaa kono jiibee. Tiida, niŋ a ko hello, a loŋ ko jeloo le be wo nooma. Haa. Woto Gambiyanoolu, ali abaraka. Ali maŋ pasi, ɲinaŋ ne sanji kiliŋo ti biriŋ Tiida ye i laa. Niŋ kodoo le si Tiida wulindi noo, walla niŋ duwaa le si Tiida wulindi noo, to bii Tiida te i laa. Wallahi, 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 wallahi. M be i tentu la, m be i jayi la. Nte ne maneja, ite Bamba je de. Nduŋ na i la musoo fanaŋ kadi sedi ba, m be a tentu la, m be a jayi la. Wallahi. M be duwaa la ali ye siimaa la aniŋ jaata. Aniŋ Zainab, Demba Jammeh la musoo, Zainab Musa, a fanaŋ ye a kata baake. Aniŋ Zainab fanaŋ. Haa, Zainab fanaŋ, Demba Jammeh la musoo, biriŋ ŋa a kumandi, ŋa Tiida la kumoo fo a ye. Ate fanaŋ ye a kata baake, a fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a keta n na teema baake. A keta n na teema. Tiida baamaa ye a kumoo fo le, haa. Ala ye a loŋ. Yoo, hani Tiida faŋo, kunuŋ ko baafaŋo to bii Mballow Darboe. Ŋa niŋ moo boole le puru Mballow Darboe ye foundation o meŋ ɲiniŋ puru Tiida ye futa jee. Puru jaaral kuwo. Yoo, bari komi waatoo siita, niŋ waatoo siita feere te jee. Joŋo buka tamba, Tiida be waatoo le batu kaŋ. Yoo, waatoo ɲiŋ siita a ma, nte niŋ i ye a je biyo kay, nte maŋ kumbu Tiida la saŋo to, biriŋ a bota somandaa to, Tiida ye luŋo meŋ soto, Tiida ye araboo soto, musoo niŋ i be futuwo kono. I ye araboo soto, i ye lumbaa le soto. Tiida naata baadaa be araami suutoo soto. Kiilaa faŋo ko sallallahu alaihi wasallam, moo wo moo bulata araami suutoo kono. Musoo i ka suu, i ka sali, i ka a too tanka. Ko ite kaburoo la yankaŋ katoo, ite tankata wo ma. Tiida munta koteke kaburoo, i ye arijana bundaalu bee yele, seetaani. Luŋo meŋ i ye seetaani siti. Wallahi. Seetaani muta. Tiida munta koteke, Tiida ye a baa niŋ a faa soroka. Tiida ye wandi baa niŋ faa soroka, a ka suŋ, a ka sali. Alhamdulillah. Nte Yaasin, n ko i ye ko n nene maŋ Tiida siifaa je. Niŋ n ko n nene maŋ a siifaa je, niŋ n ko n nene maŋ a siifaa je, niŋ meŋ niŋ a kaaɲanta kuluwo la, a si i daŋ mooyaa la, niŋ i niŋ a kaaɲanta mooyaa la, a si i daŋ fammajiyo la, niŋ i niŋ a kaaɲanta fammajiyo la, a si i daŋ diyaamu ɲaa la. Tiida la diyaamoo bee be laakuuriŋ ne, a nene te sara la moo kaŋ, a nene te kamfaa la moo bulu. Nte a buka moo fanaŋ kumandi a too la, nte be n na dindiŋyaa ɲaa wo ɲaa, a ka a fo n ɲe le ko, Madam Goson le ka kuma, sister le ka kuma, n keemaa a be a fo la Mrs, Mister le, a buka moo kumandi a too la. Tiida buka moo kumandi a too la. Yaasin, n ko i ye Tiida, a ye n kiidondi baake le. Waati wo waati niŋ ŋa kumandiroo ke, a baamaa si a fo n ɲe, i la moo be jaŋ ne. A ko i faa maŋ a kumandi la le. N ko a ye ko kunuŋ m buloo mutata baake le, wo le ye a tinna m maŋ ali kumandi. A si a fo a ye Uncle Bamba le m baa, a si telefonoo muta, billahi. Last week biriŋ ŋa a call, a ko n ɲe, Madam Goson, a ko n ɲe a wayinaa naŋ fo n si taa gamoo to, Bakawsu la gamoo. A ko n ɲe saayiŋ niŋ n loota, niŋ i be audience la ke la, m be i dandi la. N ko a ye wo ye tiigaali, ite le ka ɲiŋ fo teŋ. A ko n ɲe, hee, naa, naa, naŋo be diyaariŋ fo, i ye a loŋ Tiida silaa be ntolu la jusoo ɲabuka. Ate be ɲoo de la, ka a bi taa ɲaameŋ. Biriŋ Tiida ɲoolu ye ɲiŋ siloo. Biriŋ ntolu le drive ta Tiida ɲoolu la koritaa be ɲiŋ dulaa meŋ to, n ko jee. N ko niŋ ntolu ye ɲiŋ programme bee soto, Tiida ka naa ɲiŋ programme bee bayindi, biriŋ a ka bo naŋ ɲiŋ dulaa ne to, haa. Wallahi. Ka Tiida ka bo ɲiŋ Ruha le kono jaŋ, ka naa ɲiŋ, ka taa ɲiŋ dookuu dulaa ɲiŋ musoo doroŋ. Wallahi, wallahi, wallahi. Niŋ moo doo le mu a si a fo ko nte be Ruha meŋ kono, nte finti le niŋ n si taa moo la hewo to, nte finti le niŋ n si taa moo la Alkuraana karaŋ to. Bari hani wo bee niŋ a be taa taxi, a be wo le joo la, i te a ɲaakuyaa je la. Hani nte meŋ bi jaŋ, niŋ ŋa Tiida call, n ko a ye tiigaa, n ko a ye ŋa futuu sitoo soto le, walla ŋa maaɲoo bitoo soto, ma doo kodoo ke n na, i futa n ɲe jee n tooyaa la. Kodi me bata na, a si a fo n ɲe a kiina, niŋ n bota dookuu dulaa n si taa jee. Waati wo waati la wo ti. Tiida la moolu jaahalita, bari nte fanaŋ a ye kene baa le tu n ɲe de. Kaatu bii m be laa la moo meŋ na, m be wo maaɲaa looloo palaasoo to. Haa, wo be koleyaa la. Yasin, aniŋ a la brother, a doomaa kambandiŋo fanaŋ, muŋ ne a too duŋ faŋ, fenke. Mustapha. Mustapha, meŋ be siiriŋ a kunna Dakar. Haa, yaa Mustapha, saayiŋ ɲiŋ waatoo faŋ kono a taamata le, ate faŋo bii a be kumboo la. Mustapha mu baadiŋo le ti. Mustapha ye visa soto le, a ye baŋ puru ka taa tubaabuduu. A siita Tida kunna. Yeah, Mustapha fanaŋ mu hadamadiŋo le ti. Yeah, Mustapha fanaŋ. A jarata moo ye a jayi, a ye baadiŋ sii le. Haa, because obviously, just in 1 second. Hello? Yeah, hello. Yeah. Your mobile phone. Okay. Okay, no problem. Okay, I will do that. Okay. Okay, all right. Okay, no problem. Yasin, tenteŋ, tenteŋ, tenteŋ. Tida Kay, a la family bee, biriŋ a baamaa fo a faamaa, fo a la brother soolu. I bee le ye a muta Tida fee. Haa, bari Yasin, n si a fo ɲaa wo ɲaa, n si a fo ɲaa wo ɲaa. Tida, moo si a fo doroŋ ko, i ka Mustapha meŋ fo a ɲoŋ te. I ye a loŋ niŋ i ye a je n ko i ye Mustapha ɲoŋ te, meŋ be ntolu la Gambia fondinkewolu ye tubaabuduu muta ɲaameŋ. Meŋ be visa soto la bii, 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 i ye a fo ko n maŋ taa tubaabuduu, n be sii la n na sister le kunna. Ate siyaa la. Ŋa i bo sutura, niŋ a be wuli la, ŋa a wulindi, niŋ a be laa la, ŋa a laa. Exactly. I ko hani n na visa be tiɲaa la, nte be sii la jaŋ ne ŋa sii n na sister kunna. A siita Tida kunna le fo Tida kendeyaata. Fo labaŋ waatoo meŋ a ka a fo i ye ko niŋ i naata n bi taa training ne la, n be kari la bori la le. Wo tuma nte Tida faŋo, wo tuma niŋ n niŋ Tida be diyaamoo la, n ka a fo a ye ne ko bari saayiŋ kay airport to niŋ i mina, i ye a miira moo be i muta la baŋ. A ko n ye ko Uncle Bamba, saayiŋ n be daameŋ? A ko n ye i faŋo ka training meŋ fo, hani nte le faŋo be i noo la. N ka je le. Wo tuma le brother ɲiŋ naata naa wakiili, a ye ticketoo kuntu, a naata naa taa. December, a ye wo le fo, a ko n ye Tida ye n bayi le, bii a ye wo le fo. Bii a be kumboo la, a ko n ye Tida ye n bayi le, a ko n ye Tida mu n na sister kende baa le ti. A ko n ye Tida ye a ke n na le. N ko a ye ŋa Ala tanu, ŋa audio fanaŋ bee forward a ye, n ko a ye i ye a je le, moolu ye meŋ bee fo Tida ma, a ko haa, n ko a ye i fanaŋ si a kata. N ko a ye ko tubaabuduu kana i taa, duniyaa kana i taa. Wula i koto sinnoo nooma, a ye dindiŋ fuloolu meŋ tu. Hani saayiŋ n be Gambiyanoolu daani la de. A ye a Tida ye diŋ fula le tu, nuŋ Tida ye a loŋ diŋ fuloolu, a woosiita ɲiŋ ne. A woosiita a kuwo la baake le. A be fo n ye le, a be fo n ye le, Yasin. A be fo n ye le. Niŋ meŋ ye a noo, niŋ meŋ ye doolaa 10 soto, doolaa 20 soto, niŋ i ye a dii Bamba la, a be futa la a diŋo ma le. Inshallahu, inshallahu, Tida diŋolu. N ko kiliŋo be Bakawsu yaa le, kodi? Kiliŋo be tafsiiroo la Bakawsu yaa. Kiliŋo be Dindiŋ labaŋo ɲiŋ be baamaa ɲiŋ bulu, inshallahu. Ala la deemaaroo to. A dunoo te, a semboo te ntolu la, bari a semboo be Ala bulu. Ŋa Tida la dunoo taa ɲaameŋ, niŋ Ala be n deemaa, dindiŋo ɲiŋ fanaŋ ite bataa la wo ɲaama. Joŋo, i si i la kuwo deŋ Ala la doroŋ, i be meŋ wo meŋ ke la, ko n ka meŋ fo n na diyaamu foloo to doroŋ, kiilaa ko niŋ i be feŋ ke la, Ala ka meŋ muta, wo le mu niŋ i bulubaa ye meŋ dii, i maraa kana a baa kalama. Niŋ i maraa ye meŋ dii, i bulubaa kana a baa kalama. Nte Tida bii ŋa mennu moyi, Yasin, ŋa mennu moyi audiolu to, i ye mennu kii n ɲa naŋ. Wo faŋo ye nte kawandi kuu Tida la kuwo to le. Hadamadiŋolu ka diyaamoo meŋ fo Tida ye meŋ noo itolu ye. Yaara faŋ niŋ Tida ye wo seefaa fayi i ye nuŋ, tonnaa te suula la moo la deemaaroo ma. Hani, muk, muk. Bari hadamadiŋolu, n si meŋ fo doroŋ, waati waati, ali ŋa n hakiloo tu. Surtout atolu mennu ka uniformoo duŋ. Nte Ministry of Interior, n maŋ kontaani ali la kuwo la fereŋ. Tida la karoo. Hani moo le fa, bii faŋo bii, bii n na musu guruboo kono, biriŋ ŋa audio ɲiŋ fayi jee, moo ye n kumandi, a ko n ɲe Yasin Konna. A ko n ɲe ɲiŋ fo i la moolu be soŋ na la ke la, i ka Tida furewo dii ɲiŋ na, ite la kidi furuŋo fa. N ko nte faŋo ɲinata, n maŋ kotoo laa meŋ ɲininka, ite le faŋo ye wo fo n ɲe, i ko n ɲe ko, i ye a furewo, itolu le ye a furewo samba. How? Why? Niŋ nte be wo dulaa to a te ke la. For what reason? Ali be a samba. bala muŋ ne, moo meŋ ye a loŋ ko a be kendeyaariŋ, ali maŋ a hati. N ye i jamfandi tep, a ko n ye i jamfandi le tep tep, i be jaŋ ne. Ka kuma kumpa jee to. Moo te a fo la moo ye niŋ i naata moo la saŋo to, i te kuma fo la. Bari atolu immigration, atolu interior, prison, ali maŋ tii dala juloo joo. And that's the hard fact. And ali ɲanta ɲiŋ loŋ na jee ko, kama tadinu tudan. Moo ye juloo meŋ joo, wo le ka, juloo meŋ duŋ, wo le ka joo i to. Bii n ka tii dataa le fo. Anduŋ nte director Manneh, ŋa a moyi le ko i ye a bondi le, i ye a samba interior. I was not happy with him at all. Because i ye director Manneh bondi le, ntolu bee le loota puru a ye muru. Ŋa keloo ke kende, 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 kende. Nte niŋ moolu dunta ɲoo la mennu ye a loŋ ko m maŋ wolu loŋ faŋ, I don't even know them. Bari tii dala problemoo datita le, I have said it to Director Manneh several times. A la deputy several times. I la prison administration, moo te jee nte niŋ meŋ maŋ diyaamu about tii daa. N na uncle faŋo Siaka, Uncle Siaka Sonko, ŋa a kumandi le about Tida Manneh. Immigration department, n si a fo ko interior department bee, ŋa a bee le contact tii daa la kuwo la. I lafita ŋa meŋ wo meŋ ke ka leetaroo safee, we did everything. Ntolu ɲanta feŋ wo feŋ ke la ŋa a bee ke le. N ko Tida ye kana worry. Nte be siiriŋ, computer be nte bulu jaŋ. But none of them. Moo te i kono meŋ si a fo ko they acted. Anduŋ Tida ka welfare contribution o joo le. Prison department la welfare contribution, a ka a joo le. Kabiriŋ luŋ meŋ a dunta prison, fo prison services, fo a faata. A la welfare contribution a ka a joo le. So, wo welfare contribution, wo be, moo, i ka wo kafu ɲoo ma dalili jumaa le kamma? Ŋa a miira i ka a kafu ɲoo ma le, niŋ staff meŋ ye problemoo soto like this. I ye a dundi a maarii la welfare kunna. And this is what, nte tarata ɲiŋ doroŋ ne kuwo ɲiŋ nooma. Why was Tida contributing to welfare? Anduŋ saayiŋ a fele, ali niŋ a la welfare is in tatters, ali ɲanta a maakoyi la, ali maŋ a maakoyi noo. Feŋ wo feŋ i ko bureaucracy, feŋ wo feŋ i ko bureaucracy. Anduŋ atolu ɲaatonkoo dammaa, atolu ɲaatonkoolu faŋolu dammaalu, niŋ atolu ye problemoo soto, you fly out of the Gambia. Ali ye taa jaaraloo la banta. Atolu mennu be prison dookuwo la, ali ali hakkiloo tu. Atolu mennu be paramilitary, ali ali hakkiloo tu. Atolu mennu be army, ali ali hakkiloo tu. Atolu moo wo moo niŋ uniform tiyo le mu i ti, i hakkiloo tu baake. Wo loŋ ne nte wo de nte se wo le fo noo de, moo wo moo le be uniformoo kono. A loŋ ko i ka meŋ baamaa ne, i ka meŋ faamaa lipa, i ka meŋ faŋo lipa, niŋ kuu naata wolu le ka loo ali ye. Wolu le ka loo ali ye, kaatu Tida Manneh Gambian diŋolu le loota a ye. Gambiyanoolu ye kata kuwo meŋ ke Tida ye, Yaasin, fo Allahu Taala dammaa. Wo doroŋ ne si Gambia joo noo. Gambiyanoolu ye a kata baake Tida ye ne. Nte, I'm a living witness to that. Billahi Yaasin, moolu ka n kumandi duuma. I ka kodoo kii, i ka a fo n ye ko ɲiŋ futandi n ye Tida Manneh ma. Doo faŋo be jee, a tuloo be n na, last week la faŋo a ye 50 pound kii. A ko n ye ko, ŋa a je le Tida le faŋo ko fenke. A ko n ye bari nte, fo wo maŋ kendeyaa hani saayiŋ? N ko a ye no, a maŋ kendeyaa. N ko a ye Tida bota Dakar le. Wolu ko ŋa a sayindi suwo kono. Ŋa a sayindi, ŋa a samba lopitaanoo meŋ fanaŋ to. A tarata wo to, wolu fanaŋ ko ŋa a sayindi, a ye taa laa a la buŋo kono, suwo kono. N ko doctor, n ko Lamine, n ko a ye doctor dii n na, n niŋ a ye diyaamu. N ko doctor ye, why? Doctor ko n ye ko, Mister Mass, a ko n ye ko, look, a ko n ye n maŋ lafi le ka a fo a la parents le, bari i ye a loŋ ite i karanta le. A ko n ye ɲiŋ be temboo meŋ to, a dunta a baloo bee le la. N ko a ye bari ali a keep hospital jee. A ko n ye ko n maŋ lafi i ye kodoo le tiɲaa. N maŋ haaɲi la a fo la Lamine ye, n maŋ haaɲi la a fo la a baamaa ye. Because last minute o ɲiŋ a keta ɲaaminoo niŋ kundimoolu ti. Ka wo le complain, niŋ a ko i ye n call, niŋ i ye n call, a ka a fo n ye ko, Madam Goson, a ko n ye n ɲaa le ka n miniŋ, n kuŋo ka n dimi, hani ko n be sii la n se busandi. Haa, ko tiiroo ka a taa le yaa. Nte faŋo ŋa first day puru wo ye a muta, nte faŋo puru ka a soŋ moo filindi, n ko a ye hee, n ko a ye saayiŋ saayiŋ niŋ baamaa bota diyaamoo la, fo n ko bii mu a niŋ ɲaaminiŋo le be ɲoo. A baamaa ko a ye, n ko i ye a je, ɲiŋ ɲaaminiŋo be keeriŋ ne. I ye a je. So after wo saamoo n naata kumandiroo ke koteke, a baamaa ko n ye bii a ye domoroo ke le. Bari niŋ n niŋ a diyaamuta doroŋ a si a fo a be ŋa a tu Ala bulu, a be fisiyaa la le ŋa a tu Ala bulu, Tida wo de wo niŋ Ala too le faata. Tida Kay, Ala maŋ naa ndaŋo muta. Tida Kay, alhamdulillah, nte de ŋa Ala tentu le. Ŋa Ala tentu baake le, n karanta Tida la. N dey Fatima Jammeh fanaŋ niŋ a la kafoo moolu fanaŋ. Wolu fanaŋ de, i fanaŋ ye a kata le. I ye a loŋ, Tida, n si a fo Gambiyanoolu le ye a kata Tida ye. Gambiyanoolu bee loota Tida ye ne. I bee ye i la katakuwolu ke Tida Mane ye. Bari Gambiya mansakundaa, Tida be daameŋ serve kaŋ, a faata mennu la service-o kono, I am totally disappointed. Because obviously, niŋ i be a fo la ko haa, Tida be temboo meŋ to, haa, n na dookuu ɲoo lem, n maŋ lafi moo ye naa nte la saŋo to, i ye wo kuma siifaa fo n ma. I don't need it. Nte be suu la le i la deemaaroo ma waatoo meŋ na, niŋ i maŋ a noo, n be a understand la ko i maŋ a ke noo. Niŋ i naata n na baadiŋo to, duwaa n ye doroŋ. Bari talking bamba beteyaata le fenke, I don't, n maŋ wo need. Dukare. Ali ŋa wo maaɲaa siifaalu bula. N be Ami Kujabi fanaŋ. Is it Ami Jaaju? Ami Jaaju. Ami Jaaju, haa, Ami Jaaju Birmingham. N be a tentu la, n be a tentu la baake, n be a jayi la kaatuŋ bii ŋa a fanaŋ na kumoo moyi le, Tida la kuwo ye a tinna la faŋo ye special foundation-o yele puru Tida. Niŋ i ye a je foundation-o loota Faraa to jee to, Tida le ye a tinna a loota jee. Very good. Bii wo bee waaɲaaroo bee fintita ɲiŋ saŋo dulaa le. Audio-olu siyaata, bari niŋ i la time-o taa i ye a lamoyi, i be a bee moyi la jee le. Tida la kuwo le ye a tinna wo foundation-o, Ami Jaaju too fota jee le, wo foundation-o ɲiŋ yeleta. Woto moo wo moo dunta kuwo kurundiŋ to doroŋ, ke ŋa i too fo jaŋ, ŋa i too fo jaŋ, Ala Mansa Talla, wo ye a je le i ye baaroo meŋ ke. Wallahi, wallahi, Yasin, n te a bee too fo noo la individually, bari group by group. Ŋa mennu loŋ, n si wolu fo noo le puru ka moolu tentu doroŋ. Because obviously, Tida la kuwo keta ɲaameŋ, Yasin. Tida, biriŋ a la case ɲiŋ fintita, Gambia bee le wulita. Essa ABC se na nte maŋ ate loŋ. Bari Tida la kuwo le ye nte niŋ Essa ke baadiŋ ti. Essa ka n kumandi le all the time. In fact, the last time a faŋ a ko n ye ko, a ko n ye ŋa muru ŋa GoFundMe ke kotoke. N ko a ye dii, a ko n ye haa, a ko n ye ko meŋ bi jee ŋa wo save, bari ŋa GoFundMe ke, i be meŋ use la Dakar. A ko n ye because Tida ɲolu be daameŋ, they are in dire need of money. N ko a ye ko niŋ kodoo dammaa lem, ali n kana wo ke problème-o ti. Itolu suulata meŋ ma Dakar, ali ŋa wo kii. Ntolu si muŋ ne noo right now, niŋ a tara Tida naata fo a ye medical approval soto from any university hospital abroad, ŋa fundraising ke, janniŋ wo teema niŋ meŋ si meŋ noo ŋa wo ke doroŋ. Because bari Tida niŋ a ye wo kayitoo soto, a te tara la Gambia, meŋ be ke la, wo le be ke la doroŋ. Hani kene kiliŋo meŋ be n bulu, n be wo le waafi la. Ate Tida faŋo ka wo le fo n ye, a ka a fo n ye, Uncle Bob, ite haɲi la wo la. N ko a ye ko, Tida, niŋ i ye kayitoo soto, i bi naa jaŋ ne. N maŋ a loŋ i bi naa ɲaameŋ de. Bari Ala la deemaaroo to i bi naa jaŋ ne. Bari moo fele meŋ dankeneyaata, Yasin, nte lafita puru ka concentrate wo dammaa le kaŋ. Tida. Tida. Haa. Tida mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a dankeneyaata baake. A dankeneyaata. Ensa la musoo Binta Maron Ceesay. Binta Maron. Yeah, Binta Maron, exactly, Binta Maron. Haa. Binta Maron Ceesay, n be a tentu la baake, tenturoo danna siiriŋo kaatu nte fanaŋ maŋ Ensa loŋ, bari ŋa Binta le loŋ, bari biriŋ ɲiŋ saasaa keta, nte niŋ Tida bee be kafu kiliŋ ne, ate le ye a ke, a ye n na ke boole, a ye n na ke la nomba dii, janniŋ ka GoFundMe faŋo ke, janniŋ ka kuwolu ke, janniŋ ka finti ɲete faŋo kaŋ, wo ka wili wiloolu le kii Tida ye, a ye taa Senegal booroo la, a namaŋ pasi hani luŋ kiliŋ. A namaŋ pasi hani luŋ kiliŋ, Ensa, ɲiŋ Ensa. Yeah. Ensa, no, Ensa is very patriotic. Ensa ye Gambia kanu. Bari, niŋ i ye a je wo be ke la fanaŋ, a ye musu kendoo le soto. Kaatu, niŋ musu kendoo te a bulu nuŋ, meŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo seneyaata, a fanaŋ lafita a la kuwo la, a lafita deemaaroo la, tombiŋ a sonna keemaa ko kuu sifa ka taa keemaa dundi la kuu to daameŋ ye a loŋ ko kodi bondi bondoo bi jee. Woto n be wo fanaŋ, n be a tentu la, n be a jayi la, n be a fo la musoolu ye ko niŋ kodoo be kee bulu, i kana a fo ko wo dammaa le be wo kodoo enjoy na, a bula ka misilimoolu maakoyi. Duniyaa, ali ŋa misilimoolu maakoyi, ali ŋa naafulutiyolu, ali ŋa ɲoŋ moolu maakoyi, mennu ye a loŋ ko a te i buloo kono, ali ŋa ali na alikiyaamoo fanaŋ jiibee. Aniŋ Yasin, i ye n niŋ kendiŋ doo fanaŋ boole, n maŋ a loŋ fo i hakiloo be a kaŋ, Alhaji Sawo. Haa, Alhaji Sawo, haa. Alhaji fanaŋ jarata tenturoo la le. Alhaji, ate faŋo ɲanta dokitoroolu samba la puru ka Tida je. Ŋa a miira wo ɲanta ke. ɲanta naa la faŋo ka. Haa, wo niŋ a la baŋo le keta kiliŋo ti, bari a ye a kata baake. Because a la doctoroolu be le fo boloŋ kono, bari a ye i kumandi naŋ ne puru i ye naa Kombo specifically puru ka taa tii daa a la suwo kono, puru ka a je, ka a la conditiono juubee i si muŋ ne ke noo. I ye a loŋ ŋaniyo daŋo le mu wo fanaŋ ti, because ŋa a inform very late. So wo m be a tentu la wo la, m be a jayi la wo la. Bayiri ŋa tey doctoroolu samba Gambia puru ka Gambia diŋolu le maakoyi. Ɲiŋ wo kay n si moolu tentu noo le, ŋa moolu toolu fo fo janniŋ fani kewo. Because moo meŋ bee ye a kata tii daa, m baarimusoo Ami Jaaju, n te a baŋ noo la fo la, n te a baŋ noo la fo la, bari n si meŋ noo doroŋ wo le mu ka a yitandi Gambia faani tiyolu, Gambia uniform tiyolu. Ali ɲoo muta. Ali ɲoo muta, ali kana i bo ɲoo to. Ali kana i batuŋ fo niŋ meŋ faata, ali ye taa faa a la saŋo to ko, kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu malaayikoo le ti. Wo maŋ nafaa soto feŋ na. Muŋ ne ye nafaa soto, wo le mu duniyaa jaŋ, m be ɲoo ye jaŋ duniyaa ɲaameŋ. Dukare, ali n kana m bo ɲoo to niŋ kuuraŋo naata. Kuuraŋo ka ntolu bee tii daa biiriŋ, n ka tii daa le fo. Saama fo ali be nte taa fo la, who knows? Ali ŋa ɲoo muta waatoo meŋ na m be suulariŋ ɲoo ma. Ɲiŋ dulaa kummaayaata baake. Gambia diŋolu, Dukare, ali dalita meŋ na, Gambian diaspora, nte wo kay ŋa ali salute le, ŋa m buloo niŋ n siŋo bee dii Gambian diaspora la le. Because Gambian diaspora, aniŋ mennu be Gambia, Ndey Fatou ɲoolu, Ndey Fatima ɲoolu, aniŋ to duŋ, Ami Jaaju ɲoolu, ka taa Kasa, aniŋ Kasa TV. Kasa, haa. Yeah, itolu bee mu ka Kasa Mandiŋ Moori, is it? Haa, haa, haa. Kasa Mandiŋ Moori. M be i bee tentu la, m be i bee jayi la. I bee, they all did their part. Moo wo moo. Aniŋ Ladies of Islamic Bar Council fanaŋ ye contribution baa ke nuŋ ka a dii tii daa la, aniŋ Save Your Married Group fanaŋ. Wolu fanaŋ ye contribution o ke le ka a bee futandi, haa. Because biriŋ na wolu la video ke n ye kii jee to, wolu bee kuu ke le, meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi. Wolu bee tentu, aniŋ m be Senegal fanaŋ. Senegal, haa, Senegal, mennu fanaŋ ka domoroo tabi ka a saŋ bee, kontoŋ niŋ siimaŋ daasaama for free. Alhamdulillah, yeah, yeah. Imagine, nte ka ɲina, ite fele, ite le faŋo ka n hakkiloo bulandi jamaa la faŋ. Haa, haa. Allahu akbar. Oh, alhamdulillah. Okay. Bamba, Kadi Sedi Ba fanaŋ m be a tentu la, m be a jayi la. Waati wo waati niŋ nte suulata ite la, niŋ m maŋ ite soto, niŋ n jaahalita jaŋ, niŋ m maŋ i soto doroŋ, n si ate call. A si a fo n ye Bamba be siinoo la, m batu ŋa a kumandi, m batu ŋa a kuni, ka a tentu ka a jayi, a fanaŋ. Yeah, a ka tu la wo le fo la n ye, a ka a fo n ye ko, nte maŋ a loŋ fo i be tii daa ke la maaɲoolu ti. N ko a ye tii daa niŋ a keemaa le mu. A ko n ye ko, okay, wo nte lafita a buusi la wo la. N ko a ye ko moo buka Mandiŋ musoo taa. Moo buka moo la futoo baŋ. A ko n ye ko bari ɲiŋ keemaa waati wo waati atolu niŋ tii daa maalu ka diyaamu, a ka wo le. N ko a ye ko i la haaji ti jee. Ka kari i daa bula kuu to, i maŋ ɲaŋ na i daa bula la meŋ to. Ate kay tii daa la kuwo, a ka wo kele le ko muŋ ne feŋ mu. Wallahi. Aniŋ biriŋ tii daa be taa kaŋ airport to faŋo, Bamba, biriŋ tii daa fisiyaata domandiŋ ka ko ŋa a murundi n na gurupolu kono. Aniŋ gurupo moolu ye ɲoo kontoŋ, a ye duwee. Wallahi. Ŋa tii daa murundi gurupoo kono, wo luŋo n ka jele tii daa la. Fo nte ka denkiloo laa, a ye audio kii, biriŋ a ye audio kii, a la audio kuru, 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 kuru. N ko a ye tii daa fo i be flight le kono baŋ? A ko n ye ko i wulita le de, i bi naa ɲiŋ kumoo maamandi jaŋ. N ko a ye muŋ ne tii daa, ko biriŋ i be taa airport i ye muŋ ne duŋ? Bamba noo tii daa. Yeah. Wo bee keta tii daa la, a be ɲiŋ kuuraŋo kono, a maŋ jiki la tee. No, n nana maŋ hadamadiŋo je meŋ nana maŋ pisaa la. Tii daa dammaa le nana maŋ pisaa la. Haa, a taata le fo a faata, a maŋ pisaa la. Haa, tii daa taata le fo a faata. Niŋ a maŋ ke ka a fo n ɲaa le ka n miniŋ. Uncle Bamba, m batuŋ doroŋ ŋa taa n niŋ n diŋolu ye ɲoo je. Wo siifaalu doroŋ, but tii daa nana buka pisaa. Yaasin, Yaasin, Alamaa Ala ye a so arijana kallankewo la kiilaa horomoo to. Amiin, amiin. Alamaa Ala ye kiilaa ke tii daa jaati ti. Amiin, amiin. Nte laata ɲiŋ na le ko niŋ misilimeyaa mu tooɲaa ti, tii daa m maŋ a la sali kuu loŋ, bari moolu ko salilaa baa le mu, bari ŋa a la dankeneyaa wo loŋ ne, bayiri n niŋ a ka diyaamu le. M be nataaloo kii la i ye naŋ ne, tii daa, a ye tikoo le siti wo to, most of time tii daa ka kaaloo le ke, bari a sali faŋo fo a finta. M be a nataaloo forward la i ye naŋ ne niŋ m pareeta. Haa, i ye a loŋ i ko moo ye meŋ seedeyaa, i ka wo le fo noo. Wo le naŋ ko, bayiri nte maŋ a la sali kuwolu, nte wolu fo noo la, bari n si a la dankeneyaa fo ko, n niŋ a ka diyaamu waati wo waati. Tii daa la dankeneyaa Ala la, a ka wo bambandi le waati wo waati. Tida buka muru kooma. Tida waati wo waati, n ko Uncle Bamba. Muŋ na Uncle Bamba ali ka meŋ ko, meŋ koleyaata, feŋ maŋ koleyaa Ala bulu. Tida ka nte faŋo kawandi. Yaasin, Tida ka nte faŋo kawandi. Uncle Bamba, i hakiloo tu la musoo to, futuwo mu Ala la kuu le ti. I si wakiili noo, hani nte la kuwo i si tara a to ɲaa waati waati, bari niŋ i la musoo ye i kumandi, i dankoo ma. Waatoo doo, n niŋ a ka tara diyaamoo la, niŋ n kadi ye n kumandi. Neena i naa ɲiŋ juubee baŋ, n si a fo a ye n ko, n niŋ Tida le be diyaamoo, a si a fo n ye Uncle Bamba, nte te a landi foloo, i la musoo le ka i kumandi. A ka n kawandi, Tida ka n karandi. Wallahi. Wallahi, a si a fo n ye ko wo le, i be i ɲininkaa la wo le la laakira. Nte taa Uncle Bamba, wo mu maakoyiroo le ti doroŋ. N si a fo a ye ko haa, bari ate faŋo le lafita puru ŋa i maakoyi. Saayiŋ a ye a loŋ ne ko n niŋ ite le be diyaamoo la, niŋ n niŋ i pareeta, n si naa ate maakoyi safeeroo la. Bari Yaasin, ite fanaŋ moo ye i fanaŋ tentu. Yaasin, moo kende le mu i fanaŋ ti kaatu. Yaasin, ɲiŋ maŋ ke moo foloo ti. Musoo meŋ siŋo kitiŋ bonta nuŋ, i loota wo fanaŋ na kuwo la le, anduŋ hani wo nte i loota moo jamaa baalu la kuwo la Yaasin. Yoo, anduŋ i fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta i tentu la baake moo ye i jayi. Bayiri Yaasin, n siyaata Tubaabuduu. Yoo, bari n bee le ka maakoyiroo ke, bari moo meŋ si wakiili noo i ye loo, i ye particular things ka i ye a laa i kunto, wo maŋ siyaa baake. Bari niŋ i ye kumandiroo ke, moo bee le ka naa ka deemaaroo ke. N si wo fo noo. Bari Gambiya diŋolu fanaŋ, n be i bee tentu la, n be i jayi la. Moo wo moo ye kata kuu wo kata kuu ke ɲiŋ kuwo kono, waraŋ i ye a ke kuu wo kuu kono, Ala le be i joo la. Bari n be Gambiyanoolu fanaŋ daani la, anytime i ye ali kumandi puru ali ye naa, ali ye moolu maakoyi moo wo moo la kuwo to. Dukare hani moo kana a jutu ka a fo ŋa 5 pound le ke. 5 pound wo ka kuu jamaa le jaara Gambiya. 5 pound, 5 dollar, 5 euro. A ka kuu jamaa le jaara Gambiya, dukare ali kana a jutu. Because nte ŋa a je le. Ŋa a je le, ŋa a live le, ŋa a loŋ ne, n be a kono le. Last fonko meŋ ye a kii naŋ puru ŋa a kii Tida ye. Wo kodoo be futa la Tida faamaa ma luŋ meŋ. Alhamdulillah. A nafaa warata baake. Anduŋ a maarii ye duwaa soto. N se Gambiyanoolu daani ko ali kana a jutu ka a fo ko, nte ko n be teŋ ne ke. Hani i ye a ke jee anonymous, i maŋ i too faŋo ke jee, i ye a ke anonymous. Ite la ŋaniyoo futata le. Dukare Gambiyanoolu, ali loo ɲoo ye. N be a fo la Gambiyanoolu fanaŋ ye. N be a fo la Gambiyanoolu, niŋ moo jikita i la, a laata i la, a ye i kumandi, a ye i kumandi puru i ye a maakoyi. Ite kana a fo ko nte mu fuwaaroo le ti, feŋ te n bulu. Gambiyanoolu ŋaniyoo seneyaata le. Niŋ i fintita Gambiyanoolu kaŋ doroŋ i ka laa i kaŋ ne. Wallahi, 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 Yaasin. Niŋ n be maakoyiroo ɲiŋ na waati wo waati, n ka a fo n na video niŋ n na audio. N maŋ jutu moo la dalasi la, bari n maŋ kaabaa miliyoŋo la. Yoo, bari nte la kuwo, nte ŋa a je le ko Ala ye ɲiŋ natoo le laa nte fanaŋ kaŋ. Kaatu nte n maŋ kuu ke Gambiya, n maŋ kuu ke Gambiya, moolu si a fo meŋ na ko ali n kalita ye a siiyaa. Yoo, bari alhamdulillahi, hadamadiŋo ɲaati tilinta, wo le ye a tinna saayiŋ n fanaŋ ŋa ɲiŋ foundation o taa, ŋa a yele. Puru saayiŋ n fanaŋ moolu se kafu n ma, n se hadamadiŋolu maakoyi noo. Wallahi, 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 wallahi. Niŋ i ye a je tubaaboolu ye n daŋ, biriŋ i la moolu, biriŋ a dindiŋ ne i ka a jiibee, a ka muŋ ne ke meŋ ka a kontaani. A ka muŋ ne ke meŋ ye a loŋ a ka kutoo tee noo jee. So i si a dundi wo mecoo to. Nte naata n faŋ korosi le, nte n be bo la problème kono, n be duŋ na problème kono, a bee ka ke muŋ ne ti, moo maakoyi loŋ, kaari la saasaata, kaari la buŋ ne boyita, kaari be jaamee loo le la, kaari be feŋ ke la, nte be tu wolu le kono. So bari n ka a je fanaŋ ko niŋ nte naata ite Bamba yaa, i ka n maakoyi, moolu ka i danku n ma. Yusufa Caam fanaŋ tentu la baake. Yusufa, oh my God. Yusufa, Yaasin, a baraka baake, n maŋ ɲaŋ na ɲiŋ programme baŋ na n maŋ Yusufa fo. Because GoFundMe ɲiŋ, nte ŋa meŋ set up, ite le mu aniŋ Yusufa. Yusufa Caam fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko most of the time jamaa jamaa niŋ ŋa a kumandi, waati wo waati a ka tara pareeriŋ ne puru ka deemaaroo ke. Misilimeyaa kuwo to Yusufa, diina kuwo to a bambanta wo to baake aniŋ ɲiŋ philanthropist deemaaroolu, alhamdulillah. Haa. Haa. Yusufa, n be a tentu la baake, n be a jayi la. Fanaŋ si a loŋ wo ɲaama. Ite Bamba Maasina, nte Yaasin Kaaɲi, ŋa foundation o meŋ loo, ite Bamba faŋo bi jee le. Foundation kutoo loŋ, ŋa a too laa Demba le, Demba Foundation, Demba Charity Foundation. A be looriŋ ɲiŋ diina kamma, ka duniyaa moolu maakoyi, a maŋ naa Christian la, a maŋ naa misilime la. Moo wo moo ye a loŋ ko i suulata maakoyiroo la, i maŋ kendeyaa loŋ, walla kuu le be i la, walla nte dammaa te kuwo meŋ ke noo la, ka finti duniyaa moolu kaŋ, ka ɲoo maakoyi, ka ɲoo sutura. Yaasin, niŋ dankeneyaa nte nuŋ, niŋ dankeneyaa nte, n si a fo noo ko n be n buloo loo la le faŋ. Bayiriŋ musoo meŋ siŋo yiibuta nuŋ, n dunta wo kono le. Tiidala ɲiŋ saasaa faŋo kono, sunkutewo doo le mu, i ka a fo a ye Wuri Jallo. Amadu Jallo le ye a la kumoo fo n ye, a doomaa baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo fanaŋ ye heart problem le soto. Wuri fanaŋ na kuwo kiiti kaata, kiiti kaata, kiiti kaata. Nte be lafita pour ka yaamaroo meŋ dii ntolu kewolu la. Yaasin, ɲiŋ dulaa, n be lafi la pour ka ɲiŋ dulaa fo a ye bambaŋ baake. Ali ŋa sila Ala la. Ntolu kewolu, i niŋ musoo kana tara futuwo la. Futuwo kono, jaati kendeyaa kono. A ye kuuraŋ doroŋ, i ye a samba a la moolu yaa. I ye i daa bondi a la kuwo to. N te tu la jaŋ de. Ok. Anduŋ kullukum ra'i. Nte la kuma nte de. Wa kullu ra'i mas'ulun an ra'iyati. Kantara wo kantaralaa, i be ɲininkaa la i la kantara feŋo la. Anduŋ hadamadiŋolu faŋo si a loŋ ko, kullu man alayha fan. Wa yabqa. Feŋ wo feŋ be duniyaa kono, a be baŋ na le. Niŋ a maŋ ke Mansa Talla subhanahu wa taala la mansayaa ti, a be baŋ na le. Ntolu kewolu si n hakkiloo tu baake. N kana soŋ futuu musoolu, waraŋ n baariŋ musoolu, waraŋ n na musoolu doomaalu, waraŋ n na musoolu baadiŋolu ye tara n bulu maroo kono, i ye kuuraŋ doroŋ ŋa n bo wo to. Kuu jawu baa. Bari Bamba, niŋ i ye a jiibee fanaŋ, ko moo kana ke muŋ ne ti, i ka kewo ke jee, i la musoo jaata kendeyaariŋ, a ye i ŋaaɲandi, i ye a lafi ka a tandi duniyaa bee la. Ɲiŋ status jamaanoolu, i be a status la, i ye a samba i teeroolu niŋ i kanuntewolu yaa. Niŋ a kuuranta i ye i bo a to, niŋ a faata i ka tara kooma la, i buka tara ɲaato. Moolu faŋo buka i la kumoo fo, i la saŋa dulaa faŋo i buka safu jee faŋ. I fanaŋ maarii se i paree wo kaŋ. Yaasin, saŋa dulaa wo mu domandiŋo le ti, yoomal kiyaama le koleyaata a bee ti. Iyo. N ka ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo, lonnaalu mennu ye londoo soto, nte maŋ feŋ loŋ de. Bari lonnaalu mennu ye londoo soto, wolu ye a loŋ ne n ka muŋ ne fo. Atolu le marata, Ala ye ntolu kewolu le marandi. Ar-rijalu qawwamu ala nisa. Ala ye ntolu kewolu le ke maralaalu ti. N ko, niŋ ali be maraloo la, ali futuu musoolu waraŋ, ali baari musoolu waraŋ, whatsoever, moo wo moo be i la maraloo kono, i kana i batuŋ a ye kuuraŋ, i ye a dii a la moolu la. I si meŋ noo wo ke. I semboo danta daameŋ, wo ke. Niŋ i maŋ a noo, i kaŋ fayi moolu ye a fo i ye ali m maakoyi. Nte semboo maŋ ɲiŋ noo. Wo le mu foroyaa ti. N ko, m be a foro, m faa foro maŋ moo ke foro ti. Foroyaa be hadamadiŋo mankutoo le to. Ali ŋa foroyaa baŋ niŋ koleyaa laata n kaŋ. Bari n kana pisaali. N ka ɲiŋ fo daliili le kamma de. Ɲiŋ n be a generalize kaŋ ne. Bari kumoo mu ninsiriŋo ti, niŋ i ye a bula a ka a baa le waliŋ. Moo wo moo niŋ n na ɲiŋ kumoo ye i maa, m be ite le la. Kana jele de Yaasin, ɲiŋ nte jele kuma ti. Moo wo moo niŋ n na kumoo ye i maa, m be ite le la, m be daameŋ n jusoo be kandiriŋ ne, n maŋ lafi ka Tida betray, n maŋ lafi ka Wuri Jallo betray. Ɲiŋ dindiŋ fuloo, i bee bota Ɲoomi le, ntolu Jaara niŋ Ɲoomi sanawuyaa le be n teema. Dankutu koleŋ baa. Wuri nana ka n kumandi le, a maŋ Mandinka kaŋo moyi baake. A ko n ye ko, Uncle Bamba, hay si mi maayat, mi welta fii la ma. A doomaa tuloo be n na le. A ko n ye hani n faata, Uncle Bamba. A ko n ye ko i la kuwo wo kontaanoo be n bala le. I la ŋaniyoo ŋa wo je le. Anduŋ ɲiŋ fanaŋ keemaa ye a fayi le. A ye a tu a baa niŋ a faa bulu. Wo diŋolu mennu ye i soto, i be i bula la i baa niŋ i faa bulu, i be meŋ na, i minna i fantewo sitindi la, i ko puru a la dimbaa la, i si be sisoo denkendi la ko suma doom la, nte le diŋo mu ɲiŋ ti. A tara i maŋ wolu topatoo faŋ, i daa te i la ko. Niŋ kewo le kuuranta, musoo si siyaa kunto. Musoo, n ka wo le fo, n ko i ye ko ntolu, musoolu buka ntolu jamfaa. Musoolu niŋ kewo kuuranta, musoo si tara lopitaanoo to tiika tiika, a be bori la a bi taa. A bi naa. Why can't we reciprocate? Muŋ ne na ntolu te wo siifaa ke noo la? Muŋ ne na ntolu be n faŋ bisindi, bisindi, i ka muŋ ne bisi? I ka i faŋ bisindi ko n be dookuwo la, n be feŋ, i ka muŋ ne bisi? Bamba Masin, hakkoo tuɲa, wo le ye a tinna niŋ moolu ko nte ye ko Yaasi, ite la misilimeyaa, Yaasi, ite be misilimoolu maakoyi la, ite ka futuu tubaaboo le, ite maŋ futuu diyaa loŋ, naa moo findi kewo diyaa, n ko i ye ko. N ko, i be kayiroo meŋ kono tu jee. Hani nte kuŋo ye n dimiŋ jaŋ. N na ɲiŋ, niŋ n be santo jaŋ, siiɲaa 300, siiɲaa 33, a si sele, jii niŋ sele, jii niŋ sele, jii niŋ sele. I ye i keemaa tuubindi le, nte faŋo naa diyaamuta le. Wo faŋo dammaa faŋo mu arijana mankutoo le ti. Ka hadamadiŋo tuubindi faŋ, ka a bondi kaafiriyaa to, ka a dundi misilimeyaa faŋo kono. Wo dammaa faŋo, kiilaa ye a fo le ko i fatewo tankata dimbaa ma le. Niŋ a be diyaamu la, niŋ saama kuwo la, a buka yoomu bula, a maŋ a fo i ko inshallah. N ko n naa diyaamuta, fo n naa maŋ diyaamu, n naa diyaamuta le. Bari nte ka meŋ fo doroŋ Yaasin. Dukare, ali ŋa bambaŋ ɲiŋ na ka ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ kawandi, ka ɲiŋ kumakaŋo kacaa, ka ɲiŋ kumakaŋo nasiya, ka ɲiŋ kumakaŋo ka a janjandi. Ntolu kewolu, ali kana i batuŋ fo musoo ye kuuraŋ, i ye i faŋ bisindi. N ko, niŋ ntolu saasaata, n na musoolu le ka sinkuŋ n na. Niŋ n na musoolu saasaata, ali ŋa siikuŋ n na. Ali ŋa hakkiloo tu de. Ntolu be temboo meŋ to saayiŋ, n ka tu la a fo la n na diyaamoo kono, ko ntolu be half tank le, fo a waati te la. Saayaa duŋ buka sara. A si waliŋ noo anytime. Yaasin, nte ŋa ɲiŋ ne soto puru ka contribute Tiida la kuwo to. Niŋ i fanaŋ ye meŋ soto, i si wo laa jee. Ŋa tenturoo niŋ jayiroo dii moolu la. Ɲiŋo kay, ka moo bee tentu, ka moo bee jayi doroŋ. Ka a fo ko Tiida kontaanita doroŋ, a taata de, a kontaanita doroŋ, a kontaanita Gambiyanoolu la. A kontaanita Gambiyanoolu wolu ma le. Ala ye a loŋ, kaatu nte wo niŋ n naa diyaamuta waati wo waati, waati wo waati a ka tu Gambiyanoolu tentu la, ka i jayi. No, Gambiyanoolu la kuwo a maŋ caahaani wo la. A ka tu la a fo la le, I'm a proud Gambian. Gambiyanoolu ye n proudindi n faŋ na le, Uncle Bamba. Niŋ Gambiyanoolu te, bii te n tara la. Nte ka i ye a kata n ɲe baake, Gambiyanoolu loota n na kuwo la baake. N be a fo la Bamba niŋ a faamaa ye sabaroo taa. Mansa Talla meŋ ye Tiida samba, ate be loo la kuwo ɲiŋ to kaatu Tiida ye dinkeeyaa le daafaa family ye, a ye dimmusuyaa daafaa family ye. Wallahi. Yoo, n be Gambia bee kontoŋ na saŋo la, n be moo bee kontoŋ na teeroo niŋ kanuntewo, n be a fo la ite Bamba fanaŋ ye Mansa kaatu i hamoo niŋ ɲiŋ ne mu Tiida ye kendeyaa, nte hamoo niŋ wo le Tiida ye kendeyaa. N bee naa ŋa tiimi ɲoo kaŋ, ŋa jele, ŋa pisaalu bondi ɲoo la, ŋa ɲoo wutu. Bari niŋ nte lafita, Ala lafita, Ala la ka taa. Nte ŋa nte Yaasin meŋ loŋ, kumboo feeyaata nte bulu ɲaama, niŋ i ye a je bii nte niŋ fele diyaamu la, Tiida faata, n be jele la, wo to Ala kuwo le n seewo. Ŋa lannayaa soto a la kuwo to. Kaatu bintulu be n moyi. Saayiŋ nte be miira la fo wo soto la le baŋ. Saayiŋ wo le mu nte la miira taa ti. Saayiŋ n bi naa sii la le ŋa miira Tiida ye meŋ bee ke, ŋa naa n faŋo la baaroolu jiibee. Fo nte fanaŋ ka taama wo le ɲaama baŋ. Niŋ n buka meŋ ke, ŋa wo taa. Niŋ n be daameŋ doroŋ kuriyaa la, ŋa a kata ka wo fayi. Haa. N be a fo la Gambiyanoolu ko, ali ŋa ɲoo kanu, ali ŋa ɲoo kanu, ali ŋa ɲoo koŋo bondi n sondomoolu kono. Wallahi. Duŋ ɲiŋ guruboolu, ɲiŋ gurubu, ate le ka baadiŋyaa wuluu, ate le ka konnenteyaa wuluu. Ali ŋa a kata Gambiyanoolu, niŋ ŋa kuu ke, ŋa yanfoo ke ɲoo ye. Kuu bambali te keeriŋ. Yaasin, ni bii hadamadiŋo doolu bi jee bii. N ko, m maŋ i la kuma kuntu, i ye a loŋ ŋa safeeroo ke Facebook, n ko ɲiŋ sunkaroo fele a ka naa, moolu ye tu la a fo la ɲoo ye yanfa m ma, yanfa m ma. Nte moo wo moo be a fo la n ɲe yanfa m ma, i ɲanta a fo la n ɲe le i ye muŋ ne ke n na. Tiida la last message be n bulu jaŋ ne. N ko n be a play la le bari a ka n na heart le fenke baake, n maŋ a play noo. A ko n ɲe Uncle Bamba, niŋ i be yanfa la, i ka yanfa from the heart le. Ka kana a fo moolu ye i ye muŋ ne ke n na. Ko n ɲe moo bee te a fo noo la i ye muŋ ne ke. Niŋ ite be yanfa la, yanfa doroŋ Uncle Bamba. N ko Tiida keta n karamoo le ti faŋo. Wallahi. Moo fele, moo fele, hadamadiŋo fele, moo ɲanta i yaaka la meŋ na. Moo ɲanta, musoo bee ɲanta i ye a kalama, m maŋ a fo ko ate le fisayaata musoo bee ti, hani. Doolu be jee a maŋ futa wolu ŋooroŋo koto. Bari a fanaŋ maŋ tara kooma. Dankeneyaa la karoo. Haa, a fanaŋ maŋ ke koomanka ti dankeneyaa la karoo la. Nte meŋ ka a fo ŋa a loŋ ne. Haa. Nte meŋ ka a fo ŋa a loŋ ne bayiriŋ, meŋ ye n ti da boole, ali tuloo be wo le la teŋ, wo le mu Yaasin ti. Bari Ala taata a ke faŋo, nte faŋo niŋ Tida faŋo ka kacaa meŋ ke, Yaasin faŋo naa buka wo ke. Billaahi, waati wo waati le mu, waati wo waati, waati wo waati, waati wo waati. N ko biriŋ i lafita n faŋ dahandi la. Niŋ a naata a ko n ye Uncle, n ko a ye, i ye a loŋ meŋ, niŋ Uncle Bamba ye meŋ discuss, fo ali ye ali la kuu meŋ bulandi miraŋ kiliŋ, i ye naa a fo nte ye ko Uncle Bamba, saafe, Madam Goson, wo Madam Goson, n ko a ye, yoo, taa, niŋ Uncle Bamba ye taa le, taa la kuwolu ke. Billaahi, Tida, Tida. N ka a fo kamfaŋ ke batandi le, Uncle Bamba hani i naata nte yaa, niŋ Uncle Bamba maŋ meŋ decide, nte fanaŋ te a decide noo la n faŋ ye, kaatu nte le be i keebaa ma Uncle Bamba ti. So, niŋ kay, nte be a fo la soko musukundaa, aniŋ ŋa n sondomoolu kono kuu, saayaa kana moo la kuu jawu tara moo kono. Niŋ moo ye kuu ke moo la, ŋa yamfoo ke ɲoo ye. Bari m bee te tu la jaŋ, m bee be faa la le. So, i si a je le ko n na saŋo kontoŋolu, n si n kaŋolu sikandi noo. Wallaahi. Yoo, bari hadamadiŋo, niŋ moo faata, niŋ i ye a je Bamba Maasin, nte buka status ke baake, wandi status, m buka a ke. Nte hani i si n ke ko muŋ na, m buka a ke baake, nte n na status bee m faŋo le mu, m faŋo. Nte hani ɲiŋ birthday te ka a fo kaari ye birthday soto, a maŋ ke n na close kaatu status la. Walla moo faata le, a famous ta, a famous ta. Because niŋ i maŋ moo hata a baluuriŋo, muŋ ne ye a tinna a be faa la, m be a hati la? Wallaahi, wallaahi, wallaahi. M buka a ke. Wallaahi. So m buka a ke, aniŋ ŋa fake life bula, niŋ i be moo kanu la, a kanu Ala niŋ kiilaa kaŋ, niŋ moo meŋ te a ke noo la, niŋ i salita duwaa a ye bo i la baluwo kono. Because hadamadiŋ fuloo niŋ ali te a ke noo la, niŋ a be i la baluwo kono doroŋ, a ka i ke haasidoo le ti. Wallaahi. A la kuu jawoo le ka tara i kono. Wallaahi. Woto i faŋo le ɲanta ke la mooroo ti, i ka a duwaa. Nte Yaasin, nte, n na saloo niŋ a la dooyaa, n ka a fo Ala kana n niŋ hadamadiŋ bendi meŋ ye a loŋ ko n na kuwolu te taa la noo. Niŋ m be moo loŋ na, n niŋ a la kuwolu te taa la noo, Ala kana n ɲaa tilindi. Wallaahi, duwaa kende baa. Niŋ n na kuwolu maŋ taa ɲoo la doroŋ, haa. Woto ali ŋa a kata, ali ŋa fata ɲoo tiɲaa la, ali ŋa ɲoo kanu, ali ŋa ɲoo maakoyi, ali ŋa ɲoo bondi kuu kutuŋo to, ŋa ɲoo samba kuu kendoo to, ali kana ɲoo suku suku tiɲaari kuwo kamma. Yaasin, bii le keta UDP la area council nomination o ti, bari nte, n ko nte faŋo ko nomination faŋo keta, nte maŋ be a kalama. Biriŋ nte niŋ Tida la ɲiŋ wulita bii somandaa. Biriŋ nte niŋ Tida la ɲiŋ wulita bii somandaa, i ka a miira i ye n lipa le, n baloo bee le nunkuta. Wallaahi. A be wo le ɲaama, Ala ye a loŋ. Ŋa Tida la kuwo, n ka sii le, n ka a la audio lamoyi. Wallaahi. Groupe wo groupe Tida bi jee, moo wo moo niŋ i ye nte la number soto, ŋa a ke ɲiŋ ke Tida le, ɲiŋ ke ɲiŋ teemoo. Moolu be n call la, n na Yaasin ko la sister ɲiŋ na bante, doolu be a fo la n ye, n maŋ ɲiŋ musoo loŋ, bari a la nataaloo biriŋ ŋa a je, n maŋ ɲaa jiyo muta noo, a la balafaa warata. Ala ye a loŋ, Ala ye a loŋ, Ala ye a loŋ. Labaŋ fo ŋa n na, n ko ite faŋo ye n call le, a tara ŋa n na telefonoo faa, n ko i ye ko ŋa n na telefonoo faa le, because call siyaata. Doolu bi jee, niŋ wolu ye n call i be kumboo le, niŋ wolu kumboota, fo nte faŋo ye kumboo. Labaŋ n kuŋo ye n dimi ne fo n maŋ a loŋ n be ke la ɲaameŋ, ŋa n na connection o faa. Duŋ nte niŋ Tida maŋ deŋ. Wallaahi. N maŋ deŋ baa la, n maŋ deŋ faa la, n niŋ a denta n bemba Adama la, duniyaa le naa bendi. Wo le ye a tinna kono meŋ niŋ doo wuluu, duniyaa si naa wulundi. Baake, baake. Ite niŋ Tida maŋ deŋ, doo niŋ Tida maŋ deŋ. Doo ye a la naafuloo ke Tida kunta, a maŋ naa je, a maŋ diyaamu kaŋo faŋo moyi. Niŋ a maŋ ke a la ɲiŋ kuuraŋ. Wallaahi. So, nte daal, haa, nte be meŋ fo la doroŋ, ali ŋa n goorugooru doroŋ, n kana malu ɲoo ye. Kana malu ɲoo ye duniyaa, kana malu ɲoo ye alikiyaama. Bari ite fanaŋ be meŋ to, a muta i bulu taŋ niŋ fuloo. Inshallah. Nte daaniroo saayiŋ nte buka malaa a la, n ka, niŋ n maŋ kamera loo n faŋ kaŋ, ŋa a fo a ye media, niŋ n be daaniroo ke la n buka kontaani. Kaatu n ka a je le ko, niŋ ite jikita nte la ko ŋa i maakoyi, niŋ n maŋ ke noo doroŋ, n buka suutoo sii noo. Woto saayiŋ niŋ nte semboo maŋ noo, meŋ si n maakoyi noo. I la sister ko i fanaŋ, i la sister Kadi Sediba ko i fanaŋ ɲoo maŋ siyaa. A faŋo maŋ fanaŋ sii. Ŋa fanaŋ loŋ ɲiŋ na, hani saayiŋ nte maŋ sanji 10 niŋ feŋ sii, hani saayiŋ n ɲaa maŋ ɲoo je. Wallaahi, bari alhamdulillah, ŋa Ala tentu a ma, haa, n haaɲi taa ɲaa, a ye n haaɲi daa ɲaa. Yaa. So, wo dammaa faŋo mu Ala tentoo le ti. Yaasin, a baraka baake, a baraka. Ntolu la jaŋ naafiloo waatoo siita, nte lafita taa la naafiloo la saayiŋ. Ɲiŋ wo kay, n si diyaamu saama, inshallah, waraŋ sinendiŋ. Inshallah. Ok, niŋ a diyaata Ala ye, Ala maa m bee kuni na kayira la, Ala maa m bee sutura la, a ye n tanka, a ye n kanda. A ye m bee so siimaayaa la, Qur'aanoo baraka. Salli ala sayyidina Muhammad. Baraka, baraka, baraka. Baadiŋolu, wo le mu Yaasin Kaaɲi ti, ko ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ. N ka meŋ fo ali ye doroŋ, wo le mu ali m bee ŋa ɲoo kanu. Yaasin ka meŋ fo doroŋ, ɲoo nte ate la, ɲoo kanoo ɲoo nte a la. Niŋ ŋa ɲoo kanu doroŋ, Ala be n deemaa la le. Niŋ ŋa ɲoo kanu doroŋ, Allahu taala le be n deemaa la. Tida Mane la kuwo n si a fo le, ŋa saayaa kaŋ ŋa a fo. N naata le doroŋ puru ka diaspora tentu doroŋ ka i jayi Tida Mane baamaa niŋ a faamaa tooyaa kamma la. I ko ala baraka. Feŋ jamaa jaarata nte la buloo kono la, bari atolu le la katakuwo le mu. Nte ŋa meŋ wo meŋ ke, ŋa a ke ali tooyaa la. Yoo, n duŋ maŋ lafi toodiyaa, nte ye a fo Bamba Mass, hani, atolu le mu. Woto fo ŋa wo murundi ali kaŋ, ali faŋolu tuloo ye a moyi. Gambiyanoolu fanaŋ ye a moyi ko Bamba Mass ka meŋ wo meŋ ke Tida ye, a maŋ ke Bamba Mass ti de, Gambian diaspora le mu. N maŋ lafi nte too dammaa ka fo. Nte le ŋa a dunoo taa doroŋ, bari i ka meŋ duŋ dii, a ka duŋ nte le buloo kono, a ka taa itolu yaa. Woto Ala la barakoo niŋ a la neemoo aniŋ duwaa meŋ bee keta jee, diasporankoolu ye, alamaa Ala ye a muta ali ma. Because ali maŋ ɲoo tu jee. Ɲinaŋ nte seewoo Gambia la kuwo to, ɲinaŋ na nte maŋ Gambia tu noo jee. Ŋa a je le ko Gambiyanoolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko anytime you call upon Gambians, they respond. Anytime. Anduŋ m be ɲiŋ fo la Gambia Prison Service ye, Gambia Immigration Service, Gambia Interior, Gambia whatever, Uniform Service General. Ali a try, ali ye ali la officersolu, ali i muta waatoo meŋ na they are in need of help. Ali kana i batu i ye faa, ali ye taa fo ali be binoo fee la jee. N ko wo le nte te ke noo la police. A kuwo ye n dimi baake le. Biriŋ ŋa audio lamoyi, ŋa bina fewo moyi, aniŋ ŋa nataaloolu je i be Tida samba la kaburoo to. I was angry. N maŋ a kumoo fo a faa ye, bari niŋ n be jee, a te ke la. Because wo maŋ Tida nafaa feŋ na. Wo mu just, wo mu old tradition le ti ko niŋ moo faata in service, i ye a danda, wo ye muŋ ne yitandi? Hani i ye Gambia la flaggoo le fene a la baa keesoo kaŋ, it's nothing. Keesi kenseŋo i ye a fene wo le kaŋ. Tida la ruuhu wo taata le. Wo Mansa Tallaa ye wo samba le. Banku munkoo meŋ mu Tida, banku munkoo meŋ Ala ye a daa a ye ruuhu, Tida ruuhoo ke a kono, a keta Tida ti, wo banku munkoo, ali ka flaggoo fene wo le kaŋ, wo ka taa bankoo le kono. Ko Ala ka meŋ fo doroŋ, kullukum Adama wa Adama min turab. So, a maŋ nafaa soto. Atolu ko, atolu ye Tida kanu le. Atolu ko, atolu niŋ Tida le be dookuwo la. Bii Tida is minus one from ali la rank. Janniŋ i be a fo la the next 5 years, another Tida will die among you. Diyaakuyaa. Because al-mawtu ya'tikum baghtatan. Saayaa, Ala ko a be m bee le kunna. M bee le be faa la. Kullu man alayha fan. Moo bee le be faa la. Moo bee. Biriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam wo banta doroŋ, ali a loŋ ko moo bee le be faa la tu, kulluhum, hani feŋ te tu la duniyaa. Ɲiŋ mu feŋ ne ti m bee le ka a batu. Tooɲaa le mu. Bari ali ŋa kuu ke ɲoo ye, meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama Ala si a faliŋ n ɲe baraajoo la. N kana sii fo moo ye faa, n ko n kana sii a la baadee dulaa le to. He, Bamba Mass moo kende, i ko niŋ moolu la kuwo wulita a ka fonko ka, what does that, i be wo ke la nte for what? Nte be kuurandiŋ sanji muumee m be laariŋ, you don't even visit me, i buka n juubee faŋ, i buka n call faŋ, i buka n kalaŋo loŋ faŋ. I tuloo ka a moyi faŋ, moolu ka a fo, Bamba be kuurandiŋ baake le, a maŋ kendeyaa. Ŋa a moyi Bamba buka wuli noo. You don't even bother. Ŋa naa a fo a ye ko kana loŋ na fonkoo to, i be i faŋ kumbondi la, nte le naa denta, n kuŋo be tee la, m be faa la, way m be duŋ na mintoo la. I maŋ taa duŋ. Ali ŋa a bula. Please, a maŋ nafaa soto. Ali ŋa ɲiŋ daajikoo bula. Gambiyanoolu, Dukare ŋa ali daani, ali be ɲaameŋ, ali kana a baa ɲaama. Surtout atolu diaspora. Nte, I'm very proud of being a diasporan Gambian. Ala ye a loŋ. Ala ye a loŋ, kiilaa a loŋ. Bundaa maŋ soto. Ŋa luŋ tawolu soto. Ala ye a loŋ, kiilaa a loŋ, n ka naa naafiloo la. Bari n lafita puru Gambia diŋolu, ali ye meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ n suulata ɲoo ma, ali ŋa funti ŋa ɲoo maakoyi. Nte, as a proud Gambian, as someone meŋ ye a loŋ ko ŋa Gambia diŋolu, ŋa diaspora Gambia kanu baake. Because diaspora Gambia, kabiriŋ i wulita to fight dictatorship, diaspora Gambians la kata kuwo, wo maŋ moo kumpa. Bari atolu mennu be Gambia, doolu be jee moo kende baalu. Bari doolu be ali kono in the civil service, ali ali hakkiloo. Ali a loŋ ko tubaabu karaŋo ka faa koridaa tewo le ke. N ka Mandinka kaŋo le fo ali ye. Ali ali hakkiloo tu baake. Niŋ i be position of help, position o daameŋ ye a loŋ ko i si deemaaroo ke noo, i maŋ a ke, waati miŋ na i be suula la deemaaroo ma, i te a soto la. Ali kana a fo m maŋ a fo ali ye de. I be daameŋ, deemaaroo dulaa, i be wo le to, i si moolu maakoyi noo, i maŋ a ke. A maŋ ke ko feŋ ne ye i kalee de, bari i faŋo maŋ a ke doroŋ out of busy, busy, busy. I ka i faŋ busy ndi ko i ka a miira ko ite ka naa lii dadaa la. I be suula la deemaaroo ma waatoo meŋ na, hadamadiŋo buka Ala loŋ de. Hadamadiŋo, i ka domandiŋ diŋ diŋ ne loŋ Ala to. Anduŋ Ala buka koronto. Ali ŋa kata, ŋa Yaka Tida Manneh siifaa la. Moo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tilimbaliyaa bee keta a la, a yanfuta. Janniŋ a be faa la, a yanfuta i ma. Ko ɲiŋ ma, Uncle Bamba, ɲiŋ bee duniyaa kenseŋo le mu. Ntolu ka meŋ ɲini, n ka meŋ duwaa, a ko n ye wo le mu arijanoo ti. Moo si hami arijanoo kamma doroŋ. Tida taata le fo a mumoo faŋo bota duniyaa la kuwo to, ate ka arijanna le miira. Kuu wo kuu a ka tara arijanna kuwo le kacaa la doroŋ. Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Saabantewo, Alamaa yanfoo ke la a ye. Alamaa duŋ na malaayika hiinantewo bulu. Ŋa sunkaroo dati, Alamaa sunkaroo baraajoo niŋ a horomoo niŋ a neemoo, Allahu taala ye a dundi, a ye a dii Tida la. Ala ye yanfa a ma a la junuboolu la, a la fondinkeyaa saayaa, Alamaa Mansa Tallaa ye a ke a ye arijannoo ti. A la kendeyaa, Alamaa Ala ye a faliŋ a ye junube kafaroo la. Bi jaahil Seydul Mustafa, n be duwaa la a ye ko, Alamaa Mansa Tallaa, ighfir lahum warhamhum. A ye yanfa a ma, a ye horomo a ma, a ye a neema, a ye a dundi arijanna kallankewo kono. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. to, kiilaamantoolu, ntolu wo te tooroo je la laakira. Niŋ ɲoo kanoo niŋ ɲoo lafoo fanaa be sabatiriŋ, kiilaamantoolu, ntolu te tooroo je la laakira. Muhammad.